dwi'n gweithio yma yn St David's Kitchen. Fy swydd i yma yw datblygu y busnes i fod yn llwyddiannus yn busnes. Rydyn ni wedi datblygu y defnyddiaeth o Gymraeg yn y fwyty i roi mwy o croeso i bobl sy'n gallu siarad Gymraeg a dod, mae nhw'n dod yma droi o drws a mae nhw'n gallu profiad croeso iawn. Rydyn ni wedi cael cymorth a cefnogaeth o Heledd Lloyd yn yr prosiect Cymraeg Big Busnes. Rydyn ni wedi rili useful i rhywun fel fi. Fi'n siarad â'r iaith. Dwi'n hyderus i siarad â'r iaith, ond pan dwi'n sgwennu â'r iaith, there can be mistakes. Rydyn ni wedi useful o cael y math o Heledd i checio a double checio beth oeddwn i sgwennu gyda'r cyfiaethu y menu. So roedd nhw'n really, really useful. Yn y dyfodol, hoffwn ni datblygu Gymraeg yn y busnes. Hoffwn ni cael mwy o staff daieithog. Mae'n really, really bwysig i ni achos yn tu ddewi, rydyn ni'n canol o twristiaeth Gymraeg. Mae'n lot o bobl rhyngwladol dod yma i weld eu eglwys gyfeiriol. A maen nhw'n eisiau gweld a clywed Gymraeg. So maen nhw'n rili wedi bwysig i ni i datblygu Gymraeg yma i roi croeso iawn. Yma yn St David's Kitchen, mae'n bwysig iawn i ni ddefnyddio Gymraeg achos hoffwn i roi i'r twristiaid profiad Cymraeg go iawn.